su alma, con todas sus fuerzas, con toda su vida en esta hora. Y hermanos, y cuando entendemos la salvación y lo que el Señor nos ha dado, hay algo más allá que Dios quiere darnos. Amén. Y es su presencia. Amén, gloria a Dios. Y es su presencia. Aleluya. Los que hemos experimentado su presencia, podemos decir que es algo glorioso lo que hemos experimentado. Amén. Y que lo que Dios nos da, hermano querido, no se compara nada. No se compara nada. Y Pedro, el Señor, ¿qué? Lo llamó. Amén. ¿Y a cuántos el Señor nos ha llamado? ¿Usted recuerda cuando el Señor lo llamó? Amén. ¿Se acuerda ese día cómo llegó usted a la iglesia? Amén, gloria a Dios. ¿Cuántos llegamos con el corazón roto a la iglesia? Aleluya. ¿Cuántos llegamos cargados de pecado a la iglesia? Oh, aleluya. Pero ¿cuántos entendemos que Él nos limpió de nuestros pecados? Usted puede abrir su corazón en esta hora, ¿verdad? Y agarró los peces y le dijo, ven y sígueme. Y Pedro, ¿qué dijo? Yo lo sigo. ¿Cuántos sentimos algo glorioso cuando doblamos nuestras rodillas para recibir el perdón de nuestros pecados? Si hay un amigo en medio de nosotros, Jesús te está llamando hoy a este lugar. Y cuando Pedro le siguió, Pedro vio milagros, Pedro vio señales, Pedro caminó con el Señor, Pedro pudo observar muchas cosas. Pero un día Jesús le dijo a Pedro o a sus discípulos, ¿qué dice la gente de mí? Y los discípulos empezaron a decir que unos que tú eres Juan el Bautista, otro que tú eres Elías, otro tú eres Moisés. Y el Señor dijo, bueno, pero ¿qué dicen ustedes de mí? Y todos se miraron, pero Pedro estaba ahí y a Pedro le fue revelado algo. Y Pedro dijo, tú eres el Cristo, el Hijo del Dios viviente. ¿A cuántos se nos ha sido revelado el nombre de Jesucristo? ¿Cuántos creemos que Él es Dios sobre todas las cosas? ¿Cuántos entendemos que Él es el Dios todopoderoso, el Dios grande, eterno y glorioso? A ver, levante la mano el que crea que Él es el Dios todopoderoso. ¿A cuántos se nos ha sido revelado su nombre? ¿A cuántos se nos ha sido revelado su nombre? Y usted hoy puede adorarlo con toda su alma y con todo su corazón. Porque tal vez el enemigo le ha dicho, mira cómo estás, mira cómo te encuentras, mira cómo estás allí. Pero ¿cuántos creemos que en esta noche hay poder en el nombre de Jesús? ¿Cuántos creemos que en esta noche la gloria del Señor se puede derramar en su vida? Que alguien lo necesita el Señor en esta hora. Y yo lo voy a invitar a usted, que si usted lo necesita, lo va a adorar con toda su alma, con todo su corazón, con todas las fuerzas. Él puede adorarlo usted en esta hora, puede glorificarlo usted en esta hora. ¿Cuántos creemos que Él es Dios todopoderoso? Por ahí hay alguien que está atravesando una dificultad, pero mire cómo lo está adorando, porque sabe quién es Dios. Usted sabe quién es Dios. Usted sabe lo que Dios puede hacer en su vida. Usted sabe lo que Dios puede hacer con su corazón esta noche. A veces venimos desanimados, a veces venimos tristes, a veces pasamos pruebas y muchas tentaciones a veces en la vida. Pero ¿cuántos hallamos refugio en el Señor? Hoy yo te vengo a traer un mensaje. Y el mensaje es este: refúgiate en la presencia del Señor. Pastor, pero no puedo. Refúgiate en esta noche. Te puedes meter en la presencia de Dios un momento. Puedes inclinar tu rostro, cerrar tus ojos y decirle: Señor, mira, vine con esto. Alguien decía, hay ataduras. A veces puede haber jóvenes atados en medio de nosotros.
que están batallando. Sí, los vemos servir, los vemos aquí con nosotros, los vemos cantar, pero ese joven está pasando una batalla. Ese joven esta tarde el diablo lo tentó, pero decidió pararse firme porque la gloria del Señor reposa en su vida. Ese cristiano, hoy el enemigo lo quiso aturdir, lo quiso que no venga hoy, pero aquí estás en medio de nosotros. ¿Por qué no le dices, Señor, ya llegué? ¿Por qué no me muestras tu gloria una vez más? A ver, recibe el poder del Espíritu Santo en esta hora. Recibe el poder del Espíritu Santo en esta hora, porque alguien se va a levantar en el nombre poderoso de Jesús. No sé qué hacer. Pedro estaba en la misma situación. Yo le estudié, yo le dije, yo no puedo. Pero qué lindo es Dios. Por eso en la juventud lo adoramos y le servimos a Dios con todo el corazón. Porque para recibir el Espíritu Santo, ¿saben qué hay que hacer? Hay que reconocer que necesitamos de Dios. Para recibir el Espíritu Santo, ¿saben qué hay que hacer? Hay que pedirle perdón a Dios. Porque si cargamos de tantas cosas, no podemos. Lo primero que tenemos que hacer es pedirle perdón a Dios. En esta hora, ¿quién le quiere pedir perdón a Dios? Dijiste una palabra que no debías, hiciste algo que no debías, pero Dios dice, yo no te desecho, la sangre mía todavía limpia. Puede que haya pecados ocultos, no lo sabe tu pastor, no lo sabe nadie en casa, pero hay uno que lo ve todo. Amigo, dale tu vida a Jesús. Si te estás arrodillando es porque Dios quiere hacer algo con tu vida esta noche. ¿Qué haces con tu vida? Hazla al Señor. Aquí Dios va a bautizar, levante eso ahora, ahora, invoque el nombre de Jesús. El muchacho que tal vez usted lo ve aquí, pero algo le hace falta. Y hay un joven que, pastor, yo quiero ser lleno, pero algo pasa. Yo te digo lo que va a suceder en esta hora. Pedro estaba en el aposento alto. Estaba cabizbajo, no podía levantarse, estaba triste pensando que ya no podía más. Jovencito querido,